Yén gigi né man ngikih, jit nyi benyah, jit nyi. Wéh, pé, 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 pé. Engkén. Duh, ngikih, é? Engkén. Ajuk biasa, kan? Ajuk mau waluh kedidian macem-macem nyi. Né ada anak jegég. Dija ada anak jegég. Sekarang. Bu, ampura tiang madaken seken di benan niki sebenarnya nyenuk. Hah? Beliwat? Ih, dados medal ben bagi belum ngerti. Eh, Pak Bang nawang kenapa nyi sing gamel ke penabuh? Kenapa? Karena musik nyi sing cocok nganggo semat teguling. Maksudnya? Yén musik nyi lén. Engkén. Mas, main ke Mas. Inilah. Ini, Cing. Kemudian baju musik itu. Hah? Men jeneng iki. Maksudnya ngomong itu kayak gini, maksudnya ngomong itu kayak gini, maksudnya ngomong itu. Jeneng iki cara megalodon. Ngene lagi ya. Megalodon. Awak ci megalodon. Kenapa? Dugong ada. Eh, belum cupet. Kenapa sayang? Hah? Baru ngomong. Nih, mara cocok. Ken. Bagong sih, kucit sih. Bedingah, Bli. Nih, mara cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit? Karena kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Ya. Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan kaum-kaum ini. Eh? Ora cekau. Bocah kaum. Oh. Kemudian nih. Betawang kaum ngedeket tungging kan aja. Oke, itu maksudnya. Coba. Kan polos gitu, kan gege. Sing munyi deh. Terus, eh. Udah beli liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Tunggang tungkling mencintai, udah beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Muda nyai liu munyi. Cara mémé cangé jumah. Liu munyi pasti mati. Tukang cungkring metik tekan, panak cungkring sing merungah. Aduh, sakit hati ini. Muda nyai liu munyi. Nah, bungut rengah, mengenai muda nyai liu munyi. Ih, jauh aja penyanyi mau pahit gitu. Dah, jom manyina. Apa? Agung mi sedang nih, munyi melemet ini. Mara cang ngejap, Pak, dia ngejap di tau gitu. Tapi gitu cang lek aja cing. Eh, ini macam-macam. Cang penyanyi, cang masih. Masa? Iya, cang tergabung dalam grup Jeep Boys. Ada Mas Wawan. Terus? Ada Nasi Kumah. Ada Mbak Rusna. Oh. Iya, ada Madan Hendra. Oh, kuda personil itu. Julianto. Tapi kan ada keren namanya tuh I Rusna, ada keren namanya. Jadi ada lagu terbaru dari Rusna. Oh, judulnya Susisawati. Oh, masa sih? Spesial ring ida dané sang sami sané wénten riki ring Sedang dari Enam Banjar. Ini akan menyanyikan sebuah lagu terbaru saking nyaman titiang Rusna di grup Jeep Boys milik Mas Wawan. Alih di YouTube, alih di YouTube, alih di YouTube. Susisawati. Rusna Susisawati. Baru, baru, baru. Baru ibi mah. Misi paket apa aja? Saya misi ibarat ada beli paket. Ih, sombong. Ah, tahu ya. Mas, tahu. Susisawati Rusna. Alih deh, nada nih, nada nih. Coba nih. Adi, malih boh, tau. Yang malih boh. Curek, curek, tau. Bungut. Ah, tau ya. Rare, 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 rare. Ah, malih bisa nunas semangat, tepuk tangan. Eh, jangan, eh. Eh, bonek. Jaga resah bisa begini. Sing awang-awang penyanyi. Dong ci bawayah. Eh, kudang tiban ci berarti begini. Liang ibané celana besik kéngkén. Eh, itu di Sedang cang hina, Nyi. Kadé Nyi cang lemo lacur kadé Nyi. Yén suba awak sugih. Eh, 50 lah celana kéné. Yén suba 50 dadi né salu. Né beli luung. Né apa ngelénténg? Eh, sekarang, sekarang. Nggih, ben kiap, Bu, ben kiap. Susi Sawati. Asik. Susi Sawati. Asik. Susi Sawati. Wati Susi Sa. Wati Susi Sa. Susi Sawati. Susi Sawati. Stop, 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 stop. Orén ja penyanyi ci Rusno main. Inggih. Kal gebog cang bungut. Tidak ada anu gending. Serem. Eh, jangan apa kita muter-muter. Ya, itu model gending, gending apa, kan? Gending, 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 gending bahasa Inggris bisa, Ji? Bisa. Coba bahasa Inggris. Ini masih percaya. Eh, masa bisa? Apa gending bolak-balik? Susi Sawati, wah, coba kapal lah gending gitu. Aja, ini gending. Eh, ya saja dua coba begini. Mana? Nah, aku kepit nih, nah. Bahasa Inggris? Ah. Bahasa Inggris? Scary. Oh. Dua bahasa Inggris. Happy birthday. Ci luas untung teka bojog. Bungut ci. Bahasa Inggris. Happy birthday to you. Dadong, dia bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris dong. Eh, jangan bahasa Inggris. Mas. Eh, ini dari Cipois. Ya, ada nih macam-macam. Ladies and gentlemen, today I want to sing a song. I have the title song is My Sister. Apa tuh? My is saya, sister is saudara perempuan. Oh. Please applause for me. Ini mana sekarang? Ini mana sekarang? Keyboard, key G. Apa lagi, Ji? Kunci G. Halo, Jang. My sister ngiang di telingaku, bisik cintaku. Yang sangket terus bungut malah tahu hangat tuh. Yang main sih main sedang muluk-muluk. Eh, eh, cici mengenai. Beci. Masih sing awan dan. Ah, dia bagus pasti dua begini. Apa yang kau dengar jadi nangis? Apa yang Oyong limo, eh. Perlu mi sing. Para hadirin sekalian, Wow. Selamat malam saya ucapkan kepada seluruh masyarakat di Sedang. Saya datang dari jauh dari Jakarta untuk menghibur Anda sekalian dalam ulang tahun Ida Betara di sini. Ah, di ulang tahun. Karya. Dari Jakarta? Jakarta. Kalau boleh tahu namanya siapa? Sang Haji Rhoma Irama. Ah, Sang Haji. Haji Rhoma Irama sing sisa. Kalau di Bali Sang Haji ya, ini Sang Ade ya. Apa lagunya? Sekian lama aku menunggu. Tepuk tangan yang meriah. Iya, penyanyi kita. Hidup ini. Kita rubah dengan lagu Bali Menunggu. Yo, beli ruwet ini ada. Beli ruwet. Beli wiwit, beli ruwet. Ya, intro, siap. Remi beli, remi beli. Sekarang gampang bengong, bengong. Liak sedek. Wah. Dan begini ngapa liak? Gangguan anu. Lagu Menunggu, Yang. Sayang, telah lama kau tinggalkan aku di sini. Masa? Sampai terlunta-lunta, terpaksa aku menjadi patih stres di sini. Suba makelo beli mangantosang, sapetekan ragan adiné. Boya ja adi ané majanji, raga lakar ketemu dini mai malu. Dini beli mangantosang suba makelo. Makelo suba mangantosang. Tepuk tangan yang semangat. Makelo suba mangantosang. Kéné nang, mani pilihné raga lagu. Pang sing pura cara senggol. Oh, nah, nah. Lagu Bali, lagu Bali. Ngerti? Ngerti, ngerti. Peleng bungut cangé. Nah, nah. Sekarang lagu Bali, Bali Mula. Apa ya kena? Bali Mula. Untuk menghibur Anda sekalian, pasti. Ini, boy. Tengil wajah ni. Ada. Sekarang lah, sekarang lah. Nah, nah. Rikala beli sayang ajak adi. Icang ide tegol bungut cainé. Belongannya bukan ketimbang jago deh. Nah, jadi banyak ini. Lacur tiang numitis dadi anak wani. Aduh, beli apa, Mas? Nah, ini unduk ini. Nganten mai ka umah adi mantu yo. Semengan kanti tengai ngumah celana. Kanti sing telah-telah gaéné kanti kepeteng. Oh, berarti nak polos. Kanti sepanang tiang makuré. Bangun, bangun, muda cai sing bangun. Gitu. Gitu aja bangun. Waduh. Yén moné jegég-jegég bajang-bajangé di Sedang, nguda cai sing bangun. Nyén to, nyén. Né nyén. Wayan. Wayan nyén. Kan bongol. Jadwal, jadwal, jadwal. Oh, yang ajak dua apa dah nih? Duet. Yang ajak lu? Trio. Ajak apa? Kuartet. Ajak lima. Meceki. Ajak dasa. Sembirit. Ajak seket. Cakep. Ajak satus. Kabén masal, bu aku nyibin. Jadi semua kilo ke tanah, mau ikan 200 buang. Jangan begitu jadi ketinggalan, kena tu dah. Bungut di luwung. Ketinggalan anak Agung Raka Sidang. Beli lagi anak Agung Raka Sidang. Hah? Iya, iya. Ya, Ocha Putri. Aduh. Mas, jangan Ocha Putri. Ocha Putri itu jegég. Mana judul Ocha Putri ini, Kang Wang? Ocha galon dan. Ah, cocok. Ané kéné dah kisi-kisi dah nya. Oh, ané kéné dah. Kisi-kisi. Saling ngisi. Saling ngisi dah. Oké, tinggal. Nah, ada, Bang. Tri. Apa? Tengil, Bang. lemah kéto mau berjalan. Misi tai mana? Bén jelék, bén jelék. Aja. Tengilai boy, yén bos. Ready. Aja uri, uri, uri lagu. Apa? Apa? Uri, uri, uri. Lirik. Uri, uri. Sing uri. Lirik. Uri, uri. Lirik. Uri. Li malu né. Uri, bu malu né. Mendorin né. Cek ke mana? Ayo, ayo. Adi Pepina. Adi, adi Pepina. Adi nginang. Adi nginang, padahal awak gedé. Adi matakon orang cang gedé, makéngkén sih néné. Adi nginang. Wah, kalau mau ligen yang jejak. Bisa, bisa. Ada. Keras dia magending. Adi nginang. Oh, gedé, gedé. Adi nginang bukan kada sesapi, beli ngintip uli tu, cek adiné kembang lain. Oh, iya. Rasané kadi menghipi, laksanané ngajak beli, tugas mimpi saling ngisi. Aduh, sudah basang. Aduh, sudah basang. Aduh, sudah basang. Aduh, sudah basang. Eh, ramah gitu nya. Otang obeng palu cetok, otang obeng palu cetok. Plester, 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 plester. Bah, ada jelema lengan.